posachedwa apa tikuonesani program ya kulinji imene imachitika pa wireless ya Times, ndipo lero lino akuluakulu amenewa abweranso kukambirana nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Chosangalatsa ndi chokuti Dennis Mahata ndi anthu ena akaswiri azachuma mdziko muno ndi amene abwere pa program imeneyi kukambirana zokhuza za migodi. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi anthu amenewa akambirana zotani. Kupereka mphamvu ku ndalama yakwacha pali maganizo onena kuti ayi miyala ya mtengo wapatali itakuthandizira kuchitetsa kuti kwacha ikhalenso ndi mphamvu. maganizo amene akhala akumveka maiko ena ndi ena komanso kumabanka ngati African Development amene akhala kunena kuti ayi ndalama za maiko aku Africa sizikuyenera kukhala zofowoka mphamvu zochepa mphamvu chifukwa chino tayi ndi miyala ya mtengo wapatali imangagwiritse ntchito pofuna kupangitsa kuti ndalama zawozo zikhale ndithu ndi mphamvu. Koma kuno ku Malawi zinthu kodi zingatheke? Ndi nkhani imene tikambirane mpulogalamu ino. Alendo wathu ndi Dennis Mahata, mkulu wa National Resolution for Change, ndi Drake Chitambo amene amathirira ndemanga pa nkhani za ndale za economics komanso ndithu zina zokhudza miyoyo ya anthu. Tilinso ndi bambo Ayana Chunga, mkulu wa Times Radio. Tikulandireni kaya akuluakulu athu amene mwatijoyina pa foni ku programu yathu ya lero ya kulinji. Tiyambe ndi Dennis Mahata, mawa bwino, kuli bwanji kuli Lilongwe uko? Halo Mahata, mukundiva? Ndikukumva, ndikundiva. Mepo mwaveka, muli bwanji kuli bwanji kuli Lilongwe uko choyamba, mawa bwino? Lilongwe kuli bwino, sibidziwa kumeneka ku Blantyre. Kunonso kwa bwino ndithu. Tilinso ndi Drake Chitambo palaini pa. Chitambo, tikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji. Zomwe kwambiri, mwadzuka bwanji nonse? Tadzuka kuno. Tilinso ndi bambo Ayana Chunga amene tili nawo mu studio muno, amene waso ndithu atithandizire kuunika nkhani imeneyi tsiku lero. Bambo Chunga, tikulandireni ku program ya kulinja lero. Zomwe kwambiri, koma ndimafuna kuti kungonena kuti weather sindiudzoti kwinako kuli Lilongwe kuli bwanji, koma naku no Blantyre ayi ndithu kufuna kunyamula majuzi, maka majekete wa kanda azimayi mascarf ndi zina zoterozo chifukwa kuli mawawa. Maoneka kuti iniyo makonzeka amene mwavalira chipewa mwangu chivula mwachisiya panjapa, koma chipewaso ndithu inuyo munavala. Tili ndi Patience Londa ku chigawo cha kumpoto, Brenda Kayo pakati, komanso Sam Banda Jr. ku chigawo cha kumwera amene atithandizire kuunika nkhani zimezi. Nkhani ndi imene ili m'bwalo akuluakulu. Tiyambe ndi inu bambo Dennis Mahata, mkulu wa National Resolution for Change. Inuyo you are for this idea kunena kuti ayi miyala ya mtengo wapatali itakuthandizira kuti mphamvu ya ndalama yakwacha ikhalenso ndi mphamvu. Koma choyamba mwina tiyambire ponena kuti inuyo mmaona kuti mwina kuti zinachitika motani kuti mwina mphamvu ya ndalama yakwacha ifike igwe chonchi kapena ifike pamene ilipa. Chinachitika nchani inuyo mukamaonikira? Zomwe kwambiri wahowa. Ndalama ilinafika ndalama yakwacha kuti umvetsetse bwinobwino. Ndikofunika kuona kale history ya ndalama ndi imene imakhudzira mayiko. Kale kwambiri imene ku China timati Tang Dynasty. Pafupifupi kuyambira ma 618 to 907 AD kunatuluka ndalama ya pepala. Ndekuti nthawi imeneyi dziko lapansi simagwiritsa ntchito ndalama pepala, magwiritsa ntchito miyala, siliva ndi golide. Nde mayiko anayamba kukopera ndalama pepala zikazizira kumafika ma 907 AD, komano inadzaphukanso ndalama pepala yotchedwa fiat. Cheri masiyanira ndalama yamba ndi yachiwiri, ndilera kuti ndalama yambayo pepala lamakhala ngati title deed wa golide. Chokera kuti golide amalemera popanga ma transaction mstolo. Ndiyeno amount ya golide imene banki ikusunga ndi amount iso ya mapepala imene mapanga release. Mwachitsanzo ngati pali 2000 kwacha pamakhaso pali golide so wacha wa 2000 kwacha. Malo munena kuti iweyo unyamule golide wa 2000 bakunyamula 2000 kwachayo. Komano mmene mazabweraso kachiwiri ndalama pepala ngati fiat money tsopano imapangidwa print upanda golide wake. So sisi matengeraso kuti maiko ali golide wambiri kwanja ayi.
amaprinta ndi amene kufunikira mwina silingati amaprinta amakisawawa kuza amakhadi njira zawo ndi vuto limene linapezeka kuti linapangitsa kuti akubya ndalama yambe kutsika dziko lonse lapansi ndalama ija makhala ngati chizube lero mene mafika ma 1716 kunali munthu inoti John Law tinabweretsa concept ya fiat money ya mtundu wina umene umathandizira ndi mabanki a private kuchoka kwa boma andi anazayikopera ndalama imeneyi mafika ma 1720 yambaso kugwa mphamvu tisakuzindikira kuti pa 1720 vene koko 1719 ndikuti kunayambidwa Bank of United States vene maphatikiza mabanki aboma na mabanki a private mphamvu inayamba kugwaso ndalama modetsaso nkhawa kufika ma 1913 anafuna aikonze fiat manager isanduke universal currency hidden agenda ya universal currency ndalama ya padziko lonse lapansi inanena kuti maiko azipangira influence ndi ndalama yochokera ku mabanki amodzi andi maiko onse aja akamagwira ntchito tekidikala kugwira ntchito ndalama yawo komanso akugwiranso ntchito ndalama ya federal imene itakati kusunga mphamvu ndikuvani kuno ku Malawi pali zifukwa zina zimene zimafotokozedwa mwafotokoza history yabwino ndithu yamveka koma kuno ku Malawi mwina tidzi yendaso ndi nthawi kuti program iyo apepani sinidusa 2 minutes ndilole ndichokere kumeneko kufa Malawi inagwira konko sinidusa 2 minutes chabwino ndeno mamene mabwerano fiat money yadzirano through Federal Act ya 1913 aliyesa amafuna akhale nayo sovereign currency imene yakhale iwo itsogolera ndi maiko anapita ku World War I imene inabwerano mwezi wa mawalaki ngati January 1914 inatha 1918 pamene papa mbele ufuna anthu moyambe kuona panali maiko Britain, France, Russia, China ndi USA amene amatsogolera nkhondo zimenezi andi mumaiko amenewo ifeyo maiko aku Africa munalibemo nini kuti mphoto imene awine ya federal yokhala ndi universal currency ife tikhala nawo muthayi wakambamo ndithamangitsira kutsogolo unazabwera World War II imene inathandiza ma expansion tsopano ama agents ya ndalama zimenezi afike mumadziwa kuti anawina ma allies a America ndi anzawo aku Europe andi mu federal expansion imene iyi unabwera ma embassy ma agents ndi ma bank mutakuona kuti World Bank inapagidwa 1944 and nkhondo inatha 1945 mutakuona soto IMF inapagidwa 1947 nkhondo inangotha 1945 so ma agents amene wa World Bank na IMF namana kuonzeka kuti apange spread ma agents on behalf of America kuti azipanga protect fiat money yawo imene ili dola tsopano now ifeyo maiko ngati ifeyo tukulowa mu bwanji it means kuti ifeyo mphamvu ya fiat money imachokera ku nkhondo ati ifeyo maiko amene sinapange nawo nkhondo libe nawo theka muzimenezozo mukupindula kumeneko ndiyeno pana njira zitatu zimene tingapindule nawo njira yoyamba it means tikazigwitsira ntchito ndalama yawo imene ali ndalama ya mtsamunda wathu fu Malawi timagwitsa ntchito pound mmene timatenga ufulu kuti tikulowa kumakwacha ndikuti mphamvu yawo tayitaya koma the only way we can maintain mphamvu yawo itsifi ndalama yenga masainidwe ndi reserve bank governor wawo mfake maona kwacha yambiri yaijanayi 1 to 1 ndi pound inasasanduka 2 to 1 ndi pound fakena kuti sinali kwacha amayisaina ndi bank governor wawo watsamunda patime imene timayikana kuti basi tizisaina tokha it means ikataya mphamvu yawo yonse ndekuti mphamvu kwacha tanamba kugwera pati pamenepo and inayi choice yomaliza kumiza monetary rate yawo mini kuti tikubwereka mphamvu kundalama yawo through monetary rate ndimene ili panopa mpaka lero iye mphamvu yobwereka tanga kubwereke mphamvu yambiri itrake ndalama yathu imagwa mphamvu chabwino mwekezo tiveso kwa Achitambo sanabere kwa Bambo Chunga Achitambo amahata kunena kuti nkhani izi zikukhudza ma issues ambirimbiri it's complicated kwa chekera kale pamene ankapulinta ndalama mawodo adziko la mawodo ndi zina zoterozo inu currently mukamaona maona kuti nchifukwa chani kwacha ili this week in your opinion zuma wambiri
tiyambe taona kuti kodi chimapanga determine mphamvu ya ndalama ya dziko ndi chani. Ndamva amene ayankhula atangopita wa Mahata kuti the historical context. Koma chimapangisa ndalama kuti value yake ndi chani. Pali zinthu zingapo. Inthu choyambirira pa chizungu amati inflation differential. Matenga inflation ya dziko lanu compared ndi inflation ya maiko amene mukupanga nawo malonda. Zimenezo zimapanga determine value ya currency yanu. Chachiwiri, balance yanu ya current account. Tikati current account mukamagulisana malonda nilese ndi South Africa. Ndeno South Africa ikugulitsa malonda ambiri ku Malawi, inu mukutumiza ka malonda ochepa. It means inuyo mumakhala ndi current account deficit. Simakhala advantage pa malonda. Chifukwa inu mutumiza zochepa cha kukugulisani zambiri. Kapena munena za weak balance of payment. Yes. Okay. And then pali nkhani ya import demand. Dziko lathu la Malawi mukaonetsetsa zinthu zambiri mdziko muno timaitanitsa kuchokera kunja. Now zimene zija zimapangitsa kuti zipangeso determine mphamvu ya ndalama yathu, chifukwa ngati tikuyitanitsa zinthu zambiri ndikuti tifunaso ndalama zambiri za dziko linalo kuti titanise katunduja, pamene ifeyo usitikutenga ndalama zambiri za kumaiko akunja kuja kuti zilowe kunoko kuti zipange determine mphamvu. Ndiye tinganena kuti zimenezi ndi zifukwa zingapo zimene zikupangitsa kuti mphamvu ya ndalama yakwacha izikhala yofoka. Koma izi zikuchitika bwanji? Mukati muonetsetse kuyambira 1964 pino mafika chama 1994 dziko la Malawi linali ndi timati command economy imene timapanga control value ya currency. Izi mapangika ndi a Reserve Bank of Malawi. Ndi amene amapanga control ndalama yathu kuti isakhwefuke kwambiri. Koma after 1994 tinapanga liberalization imene tinayipanga ndalama ngati kuipanga float kuti izi value yake zipangidwa determine ndi supply ndi demand. Sindikudziwa kuti supply ndi demand mene kuchuluka kwa zinthu kamene ndi zinthu zimene anthu akuzifuna pansika. Ndiye ndingambe mwachoncho kaye. Chabwino. Achunga muli mu studio muno anthu awiri batsegulira program imotero. Inu mwayimira bati. Technical subject. Nkhani yonena kuti anthu ambiri munasangathe kumvesesa chifukwa ndi nkhani zokhuzana ndi ndondomeko za chuma. Komanso ndithokoze mwapadera kuti onsewo awiri afotokozera za history kapena kuti mbiri kuti zinthu zimene zidachokera kuti. Mukati muone right from the beginning mpaka na pano. Politics is playing a very central role in all of this. Kunali maiko amene anali ma interest awo. Ndipo amafuna kuwapanga advance and anatenga opportunity of the war. Nkhondo imene nalipo nthawi imeneyo kuti aonesese kuti economic influence kapena kuti mphamvu yawo pa chuma cha dziko lapansi ifalikire. Moti World Bank ka International Monetary Fund onsewo ndi ngati ma agents ma big powers ngati in this case dziko la America. Now chimene chimavuta kuno ku Africa chifukwa nkhani metu kambayi sikukambidwa kuno kokha Malawi. Maiko ambiri mu Africa akuikamba and the African Development Bank just for your information nkhani afuna aipange push aone kuti alowera nayo kuti. Koma chimene chimavuta ndichonena kuti pamakhala kuti palibe mgwirizano kwenikweni makamaka kumbali ya ndale kuno ku Africa. Aliyense amapanga zayekha. Ndiye kuli asogoleri maiko osiyanasiyana amene aliyense afuna kupanga protect their political interest. Ndiye kulinso timabloko tonena uyu amagwirizana ndi uyu sagwirizana ndi uyu and timakhala all over the place. Komanso mukumbukire kuti aliponso maiko ena amene ali ndi chidwi chonena kuti Africa asasinthe kapena asachoke pamene ali chifukwa ati Africa agwirizane. Ndiye kuti ena
satha kumugwiritsa ntchito pa zofuna zawo. For example, nkhondo zimene timaziona maiko ena sinditchula ndi nkhondo zonena kuti timachita kudziwa kuti kumachoka ma mercenaries kunja tikati kunja tunena kunja kwa Africa kwa azungu. Ndipo the reason why they are involved in these African disputes is because they've got economic interests. Kumakhala kuti maiko amenewo kuli miyala yosiyanasiyana. Kungoti kukhale mtendere iwo zawo sizingaende ndi kuli nkhani ya mafuta, kuli nkhani ya golide, kuli nkhani ya diamond ndi zina zoterozo. So for me ndi mfundo yabwino koma ndikuona ngati kuti choyamba timene wakhala ndi political stability. Tikakhala ndi political stability iyika environment yabwino yona kuti pakhale economic stability. Chifukwa olomta akhala ndi mfundo zabwino, trust me, ngati usogoleri ukusowa, ngati mgwirizano ukusowa pakati pa maiko aku Africa, this would just be another story. Chabwino, Amahata tibwerere kwa inu nkhani kutero tiunikire nkhani ya miyala ya mtengo wapatali mdziko muno. Inu kayendetsedwe kake mmaona kuti zikuyenda motani pakuveka pakati pa nkhani za kukhazikitsa china mining authority iya takati kumva iya kukayekera kunali uranium takati kuvoti madera mwina kuliko kuli gold ATM, the promotion of ATM concept. Yes. Amahata nkhani ya miyala ya mtengo wapatali mdziko muno inuyo mmaona kuti imayendetsedwa motani? Nkhani ya miyala pali vuto lalikulu. Ndigwizana ndi waena chunga. Nkhani yagona kwambiriso mwina panopa ndi dyera 1 dyera anthu andale. So anthu andale akumapanga madeals a miyala aja kapeza kuti ndi madeals oti apanga benefit wo personal not ziko. Komanso tikabwererabe ku history timaonanso kuti mapangano amene maiko athu anasainirana ndi atsamunda miyala ija ili m'manja mwathu. Okay. Sokofu nyasala ndi mino chata. So kumaso kwa anthu atiuzabe kuti ali mwina atakandika kupanga achieve shareholding capacity yaikulu kuti cost of operations yachokera kuma mining company akunja. Kuma chiro kama chionesa ngati uze chone chili madocument awo HCC ngati nyasala ndi mino chata nchonena kuti miyalayo ili m'manja mwathu kotero ifeyo timaukhandika shareholding ngati kachipepeso. Komanso I think problem statement mina yanga itomasana ndi yakula na yankhula babawa and nditha kumvesabe wena kuti pena pake information imene mayiphunzira the information imene yaloledwa kuti bweyo koma tikumasokoneza mphamvu ya ndrama ndi value ya ndrama. Value ya ndrama ndi mulingo pamene mphamvu ya ndrama ndi influence. So zona kwamba nzangawa ndizokonza value ya ndrama koma tizokonza mphamvu ya ndrama. Munena zimene kwamba achitambo pitiriza unena zimene kwamba achitambo zona kwamba achitambo ndizokonza value ya ndrama. Mukamona value ya ndrama nda ya value tikosera pasi ndi kuweti dina yapanga zonsezi bwinobwino ma export akambawo ma import akambawo ma balance akambawo koma pali universal currency dollar imene position yake simasintha tokena kuti ndi mphamvu si value ndi influence imene inatenga ku nkhondo until mabwereso nkhondo ina odo free position yawo ikhalabe pompo. So tikasamasokoneze value imene ili mulingo imphamvu imene ili power and influence of our currency. Ayankheka ya achitambo pamene kuti bwereso kwa inu posachedwa pa achitambo akuti mukusokoneza atu zinthuzi. Ine sindikusokoneza koma kuti mwina sitingamvetsetse chifukwa choti mu chichewa chathu mphamvu ndi influence zimakhala ngati zikutsamira kutanthauzo limodzi. Mukati muone pambuyopo ndrama ya Malawi kwacha inali ndi influence around our neighboring countries. It was a much sought for currency. Zimene zija panopo zinasinthika ndese sindikusokoneza mwachidule nditero. Chabwino. Amahata tsopano mukunena kuti miyala itogwiritsidwa ntchito bwino poonjezera mphamvu kapena popangisa kuti kwacha ikhale ndi mphamvu. Mene tatambasulani Amalawi amvetsetse zimenezi zingachitike motani? Miyala ilipo ya mitundu iwiri. Pali miyala imene timapangira katundu wina ngati raw materials. Pali miyala imene imatisungira mphamvu ya chuma, for example ayina golide. Ndi miyala kagwiritsidwe bwino khala kosiyana. One
golide wathu tikuyenera kuti ifeyo timukumbe, amalawi azikumba, makampani amalawi malokozi azikumba golide uja, koma asamagulitse kunja, azipereka ku Reserve Bank kuti Reserve Bank itsegule account ya golide. Mugamba zimene kwajani zimene zikuchitika, zimene amahata zimene zikuchitika kale pakale pano sitaona zikuchitika zimene zikuchitika mokwanira okay zikuchitika mokwanira golide wina amapita kunja, wambiri amapita kunja, chabwino, you know. So chimene chichi chithandiza chifukwa chati mundama kaikamba ya fati manager ndi ndama yoti imaprintidwa popanda golide wake. Ndama manager ife sitingadzawine poti sitinapange nawo nkhondo. So chance imene nayo ifeyo ndikuthawa ndi fiat money ndama yathu tiziprinta pa mulingo wa golide. Chachiwiri maiko amene ali ndi zinthu zetu kuzifuna ifeyo anthu ambiri amakamba kuti tichulutse ma exports, tichulutse ma factory kuti tithokoza import kava bwinobwino amene akambiranso anzanga ali apawa. Zimenezo kuti anthu ayambokoza ma factory muzindikira kuti mufunganso madola zambiri amene mulibe. So pamene zambiri zetu zifuna kunja kuti zitithandize ifeyo kuti tipange industrialize. Zimene zijazicho tikati yake kukwabweretsa anthu amene ali kunjawo atenge capital yawo abwere nayo kunoko kuti katundu wawo azimugulira konko madrugs amene nawo kale, koma iwo agasangalole fakina kuti profit imene azipanga kunoko zikhala m'makwacha kwawo, koma kwacha ndopanda phindu. So account imene kusunga golide ija ithandiza kuti equity imene iwo ayiononga m'madollars kunjako kunoko aziyipanga recover ndi golide. So they will bring currency before the golide alibe currency. Sesibati ugwedwa ku Malawi wakuti amakhala ofanana dzikonsera pansi. Nkiyomaliza miyala kadai kama ita yoti ina yopangira katundu zawo, miyala imene iyi tisayigulitse kunja kuti akapangira katundu. Mamining company aja amene akupanga mining kunoko miyala kuti akapangira katundu wa kunja, makampaniyo abwere ku Malawi kunoko katundu yazipangira konkuno. Leife tikutumize ma raw materials ndimu za katundu opanga. Izo zithandiza wani forex tikufunayo, chachiwiri zithandiza so kwa market tikhaindi influence. Ochiwe chimachitika influence ya ndrama imabwera ngati anthu afuna katundu wanu, imabwera ngati mufuna katundu wawo. So pamene popo ndikosera pasi ndifuna mabatiri ana electricals, ndifuna zinthu zambiri zokusa cho titanium, zogwisa cho cobalt, zinthu zipangidwa kunoko zira zipisa kumene koko, kaya ni mafoni, kaya ni maloma ndi macovers chabe, you know, zipita zopanga. So ikhandi influence pamene aliyesamba kuyang'anira kunoko. That will mean how they expect kwacha a global trade this winter. Elvis, kunena zona ngakhale iwo amene akutionera pa samba la mchezo la Times 360 Malawi akufotokoza ndithu kuti powerful discussion amene ndadumisani Chipeta ndipo alipo ena amene asonyeza kuti akugwirizana nawo kumwepo. Koma nkhani imeneyi inene mandipasachidwe chifukwa nthawi zambiri tikamakamba nkhani imeneyi you find out kuti pamakhala ngati kuti pali anthu ena amene amaona kuti amafuna kuti Amalawi asamadziwe nkhani imeneyi mpaka president msabatali ndi khumbi kuti sabatalata anazaka mbapo mukamba zamiyana anti-corruption. Yes, okay. Kunena kuti pamakhala secrecy ngati kuti kubisirana. Naziona ziyazonena kuti kwanu waphika nyama kale osati za masiku ana anthu amakhala nyumba za mipanda itali ngati akufuna akafike kumwamba. Koma kale timakhala nyumba zopanda mipanda kwa neba mathawu kadya ukasewera ukaonera TV kwa neba mpaka na usiku kuchita uthamangisa ngati nkhuku. Koma chimene chimachitika nchonena kuti nthawi zina kwanu akakhala kuti aphika nyama. Afuna ena kuti azadye nawo nthawi zina mmatha kubisa. Mmatha kubisa. What is happening is zimakhala ngati kuti ali panthu ena amene aona kuti ena asanadziwe gulu lisanadziwe zoti ndi miyala ife tijeretu chifukwa even zomwe zagolide when you go on the book nkwamba kufunsa kuna kuti kuli golide ali kuti kodi mukamati titanium ali kuti kodi mukamati bauxite ali kuti Malawi muno zimangotchulidwa ngati moyepula emphasis afuna tizikambabe za foja koma nkhani ndionena kuti do we really have a transparent open discussion on issues of mineral resources in this country. In the Ministry of Mining, but are we
chimavuta nchani kubwera pa mbalambanda ndikunena ti makosana kuchitipa kuli zakuti kukalonga kuli zakuti muzafika mpaka ku nsanje and masiku ano chifukwa cha technology amatha kutiuza even ngakhale nthawi zina approximation of quantities kuti kuli miyala iyi ndipo njochuluka motere. Now on top of that tiye ndikhale ndi proper strategy. Now on paper muona kuti zizi abo makuzana kuti we already have that singoti amala isimawerenga. No, at the end of the day katundui chumachi miyalayi siya munthu mmodzi ndiye ife ngati gulu ngati amalawi. Bring out the information clear anthu adziwe, and after that ndondomeko pakhale accountability tiziona kuti kodi ndondomeko zimene takhazikisa ma strategies okuzana ndi mining and mineral usage mdziko muno zikuyenda bwanji. Chimodzimodzi zimene timapangira declare kuti foja anthu amakagulisa timakhala konkuja atolankhani timalengeza even pa news lero foja anagulisidwa mtengo wakuti so much money has been made front line ku business page kuja. Koma when it comes to mining pamakhala ngati kuti pali chibisira kali china chake. So ndimangofuna kunenabe kuti nkhani ya politics tisaichite ignore because politicians have got power. Ine ndikuwuzani kuti nali mdziko la Kenya kumapeto kwa chaka chatha 2024 ndiye mu Nairobi nakumana ndi pa ATM nakumana ndi nyamata wina ningoti bambo wina kuoneka uchenjera kwambiri ndiye amandifotokozera kuti where are you from ndiye ndikuzafotokoza kuti uchoka ku Malawi ndiye namba kucheza ndala ndizo kuti I was in your country you know I was in your country you know I actually went to State House I'm Nigerian you know I'm Nigerian but you know grown up in Britain ndi chizungu chake pamene akuti Britain. Koma to cut the long story short amanduza kuti no ndikafuna panga strike deal ndaboma ndifuna panga supply mafuta ndiye tinalepherana pa payment chifani mafuna kuti azindipasa miyala. I didn't want them to give me ndalama ngati mapepala. I wanted them kuti azindipasa miyala and they asinagwirizane ya but you know patakhala kuti mwindi anthu kuti mayankhulana nawo let them know I'm ready whenever time. Now uyu ndi munthu onena kuti middleman and iye chimene akufuna ndi miyala. Now you find out kuti mwina this one didn't work but how many people are approaching anthu abomawa ndipo ndi anthu angati amene akukana ena samakana amavomera. That's why you find out kuti kumzimba mafumu apangapo zimene zikuwathamangisa anthu ena amene amakumba miyala maforeigners but you find kuti even story ngati imeneyo kuti ukachite cover they will try to block you kuti nkhani imene isapite patali. So we need apart from zimene akukamba anzangawa who are very technical and akuzimvesesa ndithu but at the end of the day the simple language is ngati sitingathe kuchosa kuzikonda nkhwidzi ngati sitingachose katangale ngati sitingachose kuba pankhani ngati imene ya miyala we are going nowhere. Alright, Sam Banda Junior wakonzeka mu mzinda wa Blantyre afuna nkhwenda Malawi pankhani ya mmene miyala mtengo wapatali ingathandizire kupereka mphamvu ku ndalama yakwacha kuti maganizo awo akuti bwanji. Sam mawa wabwino pepa takudikiritsa pang'ono ndi mashawaziwa koma mawa wabwino Sam. Mawa wabwino Elvis ukundimva? Ndikukumva ndithu clear loud and clear. Chabwino gwira ntchito. Ine ndi chapa St. Pius pamene pamawoloka anthu ena upita kusukulu ena achita ma business osiyana nde ngakhale kuli mashawazi naonabe kuti ticheze ndi amodzi awiri ngakhale kuti kumavutirapo anthu kulola kuti yankhule nanu nde ndakumana ndi akulu awa amachita business mwina choyambirira zina ndani chabwino mwina business yoenda bwanji imene muchitayi? Business yoenda pang'ono. Chabwino tukamba za nkhani ya miyala ya mtengo wapatali imene mwina utaona pakati pakuti ingati dziko toyenera kulimbikitsa nkhani ya mining kapena tinene kuti miyala ya mtengo wapatali mwina nkhani tiyambire pamene kuti miyala ya mtengo wapatali muona kuti ingathandizire mwina kukweza chuma cha dziko lino komanso ndalama yathu yakwacha kuti ikhale mphamvu. Miyala ya mtengo wapatali ndikuthekera potukula chuma cha dziko koma zimenezo ndizodalira dongosolo lomwe lingakhazikitsidwe lokhudza ntchito za migodi monga kukumba miyalayo komanso dongosolo lomwe lingayikidwe pamene miyalayo izigulitsidwira
pakali pano chifuna kwanga ndimaona kuti miyala imwe kuvuka kumalawi kuno ya mtengo wapatali imangogulitsidwa ngati raw materials osati finished product. Ndi zimene zizi ndi zimene zimapangitsa kuti miyala ikhale ndi kuthekera kochepa kotukula dziko chifukwa timangogulitsa pa mtengo wochepa wokuti anthu ena akayikonze kuti athe kuyigulitsapo chinthu chabwino cha mtengo wapatali kupanga mphete manecklace zotero. So kuthekera kulipo koma kufanele ndikuona ngati dongosolo lomwe tili nalo lokuza ntchito za migodi ndi kugulitsa miyala ya mtengo wapatali ndilofowoka. Aha, mwina kupita chitsogolo mukadakuonda kuti tichite motani chifukwa ndrama yakwacha mwina pena takhala tikuyigwesa ena nkumene waona kuti njira zake mwina mzolakwika muona kuti ndi ndondomeko imene tikutengayi yotsata kuti mwina tiyang'anire mbali zogwiritsa ntchito miyala imene ya mtengo wapatali muona kuti nkothekera kuti chuma chathu chiyambe kuyenda bwino. Pa mbali ya chuma cha dziko kuti chiziyenda bwino inachipite patsogolo miyala ndi ntchito za migodi miyala mtengo wapatali ndi ntchito za migodi ndi mbali chabe ya zinthu zomwe zingathe kuthandiza kuti chuma chipite patsogolo. Ndizoona kuti kuyikumba ndikuyesayesa kukhala ndikuthekera monga dziko kuti tizikonza konkuno tisanayigulitse zikhoza kupangisa kuti tizibweretsa ndalama zambiri. Koma pali mbali zinanso zomwe dziko likuyenera kuchita kuti likhale ndi chuma chochuluka chifukwa cha ndalama zakonza zomwe lima zozo. Dziko lathu lino pali vuto lakuti katundu amene limagula kunja ndi wochuluka kuposa katundu amene limagulitsa kunja. Ndi katundu weniweni wogwirika ngati miyalayi kapena ntchito zokopa alendo zino ngati zimene zomwe zimabweretsa ndalama zakunja zokufunika zikhalepo zambiri. Komanso pakhale dongosolo lolondolekezeka lokuti kugulitsa katundu kunja kusamangopindulira anthu kuzipinduliranso dziko ngati ntchito za migodi tiwambazi ndizokuti pali anthu amene akupindula nazo koma pinanso boma silidziwa kuti anthu apindula bwanji nanga boma lingatengepo gawo lalikulu bwanji pa ndalama zomwe anthu apindula chifukwa ntchito zake zimachitira ndi anthu osati boma lokukhazikitsidwa ndondomeko zolondolezoka kaya makampani oyang'anidwa ndi boma kuti azisamalira ntchito za migodi ndi kugulitsa miyala ya mtengo wapatali. Chabwino mwina Elvis ndi pamene ndachezera ndithu ndi akulu amene amachita business yawo ya mataxi kufotokoza kunena kuti yayi mwina miyalayo yofunikira komati chimene timachita nthawi zambiri mwina pa dongosolo palibe logwirika bwinobwino kunena kuti miyalayi ingamagwire ntchito motero komanso pakuyenera ndithu kuti tiunike bwinobwino mmene zinthu zikukhalira. Elvis komanso wayana iye nawonso muli mmenemo ndine ndisiye pamenepo. Tathokoza Sam chifukwa chokhala pamenepo kutipatsira maganizo a Malawi. Zikomo. Sam Banda Junior ameneyo kucheza ndi ena mwa Malawi. Tipite kwa Achitambo makhala pa line nthawi losalankhula. Maganizo ana akusiyana ndi amahata. Inu mukuti pali njira zina. Mwina tafotokozana Malawi. Mukuona kuti njira zina ziti komanso zingathandizire bwanji kukweza mphamvu ya ndalama yakwacha. Zona pali njira zosiyana zimene zimagwiritsidwa ntchito chifukwa izi za miyala ya mtengo wapatali izi pali miyala ina ili ndi misika yake yovomerezeka ngati golide ili ndi misika ku London ku New York komanso ma stock exchange ngati ku Shanghai ku China pamene miyala ina ya mtengo wapatali imagulitsidwa kudzera mu contract ndekuti anu akangode ajama akapeza msika kuti akagulitse ndiwogula uja amasainirana ndondomeko kuti azigulitsana pansi. Njira imene iyi ndimene ndikukhulupirira kuti boma izikhala ndi chidwi kwambiri pa njira imene ya contract. Ndi contract aja azikhala oti apambalanganda transparent alisa azidziwa kuti chikuchitika ndi chani. Ndingakupatsani chitsanzo kuti kumalawi kuno tili ndi mgodi wa uranium ukayerekera kukalonga. Nthawi imene mgodi uja unatsegulidwa mpaka na nthawi imene umatsekedwa kodi dziko linapindula chani? Ngati kalonga boma linapindula chani ndi miyala imene ya uranium ndi zinthu zimenezozo. Komanso ndinenechi kuti mdziko muno tili ndi ndondomeko imene tikuti ATM strategy imene kwamba ndi agriculture zokopa alendo tourism ndi
miyala ya mtengo wapatali. Ndikufuna ndikutsimikizeni dziko lililonse limene linatukuka ndiponso kuonetsa kuti mphamvu yake ya ndalama yamba kukhuthala ndili dziko limene linayika chidwi pa ulimi. Ulimi uja ukazafika kuti mdziko muno aliyense ali ndi chakudya imene mukuti food security. Pamenepo dziko lidzanyamuka kuyamba kutukuka. Ndipo ulimi umenewu ndiwofunika kuti titsatire ndondomeko zozama. Panopo tikumva za ma mega farms. Paliponso pakambidwa za ma mega farm. Komano kodi ma mega farmwa akutsamina kuti foundation yake ndi kuti tikuuzana bwinobwino foundation, because ma mega farms ambiri mukaona akungolima nthawi imene yolima. Koma kwinaku mega farm kodi imene khala anyu kapena perenyo. Iyo ndi nkhani yoti tithoza kambirana tsiku lina. Komano tichilimike kwambiri pa zimene tikuchita. Komanso ndondomeko malamulo amene timakhazikitsa azamalonda. Mwina ndizoona pang'ono kuti zimene zimakambidwa ku parliament anthu sazipanga folo. Zimene zili m'malamulo mwathu anthu ambiri samazizindikira chifukwa choti mwina samauzidwa kapena samakhala ndi chidwi kuti awerenge kuti kodi dziko tikufuna tizipititse kuti pachopa. Titakhala kuti zili ndi chidwi ndikumaona kuti zonse zikuchitika pa mbalanganda. Ino atolankhani kuli lamulo lanu ili akuti access to information. Kodi mukuligwiritsa ntchito kuti Amalawi mwachenutse kuti zachuma zikuyenda chonchi, za miyala zikuyenda chonchi, ngati anayankhulira awayana chunga. Mwina ndilimileka ye pamenepo. Amahata, tibwerere ku mfundo yanu nene akuti miyalayi titayigwiritsa ntchito bwino kukweza mphamvu ya ndalama yakwacha. Taona pakati pa ma institutions ngati International Monetary Fund, World Bank akhala akuluza dziko la Malawi zochita kuti panopa kwezani mphamvu ya ndalama yanu, panopa kwezani ndi zina nzoterozo. Inuyo zimene zitatheka mungateteze bwanji kwachayo ku ma foreign influences ngati amenewo? Kwambiri. I think kwachambi ndigwizaniso ndi bwana Derek Chitambo. Unena kuti pali ma information ambiri amene tikuyenera tiziwa kunika nkhani zimene zizamigodi. Yeah. Komanso ndigwizana also nkhani ya malamulo ku parliament. Yeah. Mina kambira ni public statement yanga. Nitakuona kuti ndatsamira kwambiri pakunena kuti pali ma influence amene ali kunja. Amene ali ndizolinga ndi miyala yathu ndi ndalama yathu. Kuna kuti ufuni wenu sitinawupezetse kwambiri muzimenezi. Most of the time, chingiyambirira ndi constitution ya Malawi. First case wena yolenga mu constitution ino makamba kuti the Republic of Malawi is a sovereign state with rights and obligations under the law of nations. So ingamba kuti ifeyo mphamvu yathu khala dziko ndiyo khala dziko ikuwa ipeza mufume tinawo mulamulo chedwa law of nations. And ngati tili law of nations it means tavomera kale zinthu ziwiri. Tavomera chinthu choyamba imene limati doctrine of discovery. Tavomera kuti chilichonse chathu chili m'manja mwa munthu amene anatipanga colonize. So under doctrine of discovery miyalayo sinakhalibe yathu. And chimene icho chimapanga perfect kwambiri transparency. Ndikuzoti transparency ilipo amene kuvuta chifukwa kuti muli zinyengo zimene andatama panga. Koma ikuvuta so kwambiri kuti anthu amphamvu a dziko lapansi sangalole kuti atsogolera athu atiwululire kuti ma resources, ma natural resources including miyala ili m'manja mwathu. So inonso amabwera mu michete yambiri ya investigative journalism komanso kulimba mtima anthu amene wasanga chitukuka kuti zinthu zimene makamba kuti nyanja ili m'manja mwathu, ma district ambiri Malawi ali m'manja mwathu, ma mine ali m'manja mwathu, zili kusti zili m'manja mwathu. So chimene tikuyenera kuchiyambirira kwambiri. For the at the end of the day kuti zilipindulire zikuyenera zikhale m'manja mwathu. Pitirizani chifukwa mukunena nkhani zodabwitsa kwambiri zopatsa chidwi zimene mwina anthu omwe inuyo zimenezo muzitenga kuti muli ndi umboni? Ndi madokumenti oti alipo, si madokumenti sobisa. Last time munali mlandu umodzi amene ndimalimbana ndi IMF
andi one nauza kuti akutseri community yawo pamaupando amene apanga kudzera bilateral institution yawo mumba national institution awiri ambira kuja kuti bank IMF pake makamboti problem statement iri muinvest ambira kumkuja kwa sati mani kumakamba kuja andimaona apa dziko onse likuyamba kusiya sati mani likuwera kukatunzi maona United States zedachita akulimbana nawo matalisi afuna mafactory awo achulutse pene kale kuti asankapanga China matusa katundu wambiri kupita ku United States makani mphamvu kuposa China makamba kuti kutsutsana nazo wadereke kuyambira kuja kuti untakumapanga katundu utakugula import cover wakutokhala opanda mphamvu ya ndalama yanu kuti mphamvu ndiyosiyana ndi value you see so this is basi dziko lapasi zero that this is attention kuli madocumentary kwa IMF kuja amakamba kuli business plan kuli business plan madocument oti amakamba itu ndondomeko zinati ponderezere kudzera mu ngongole yawo kudzera mu maedi zene matsogolo twasaini zena tsogolo twapereke zosezo basi ngoti zava mwamba eti mukamaona ntakamayimira zipanko angokamba ti manifesto tazvinjana zvakazange nkati masaka kukambako zama-system sari saine manthu safuna kukamba zisisi zimenezi mukupanda kugumula zisisi zimenezi isekuvalide tabwino my colleague pali uthenga umene wabwera kumolembedwa mchingerezi uthenga umenewo ukupita kwa amahata koma achita kulemba poyambirirapo kuti do not disclose my identity munthu akatero umadziwa kuti ngoziwika amahata akuvera kumbali ya zachuma mdziko muno akuti I would like to warn Mr. Mahata not to make fallacious argument on the subject of money. The question is of value. The power of currency comes from the subjective value that is placed on that currency in international dynamics that are not just rooted to war. Value chains prevail. The value of currencies transcend the value of resources within a country, but the utility of those resources, it is merely potential. This is why even though we might have resources, it won't necessarily translate into value and the power of the kwacha. These things require dynamic monetary expertise along with years of research. Timve response kuchokera kwa amahata. Koma imene yofika kuita nhauzira kuti chani? Amahata tafotokozani. Okay, so atakana bwetsa basati mzamena kuti amuya dziko lapasi anachenjera anakutemekaso anthu athu kama expert so anthu athu omwe zamene ali patsogolo kupanga maintain masystems amenewo business yakaatrenetsa so ndikhane yekuloti nthawi isika kwanire koma muna mtango yankha kuti ntchito za ndalama ndi zitatu ntchito yoyamba ndikukhala nkhala pakati kusinthanitsa katundu koma ndalamayo si katundu ntchito yachiwiri ndikuyeza mulingo wa katundu koma ndalamayo si katundu ntchito yachitatu ndikusunga chuma koma ndalamayo si chuma ndiye mukawerenga key currency plan madocument amene ali ku IMF anakamba kuti pakufunika allowable compromise poti iwo alibe katundu alibe ndife kuno iwo alibe chuma chambiri chindife kuno so pakufunika allowable compromise pabwere currency universal currency imene sitsatira nawo ndondomeko za ndalamayo zikhala pa financial market ngati katundu ndalamayo kusungidwa ngati chuma koma isali chuma ndamayonso tipitaso kuyeza chuma cha nzawo koma ichocho isali chuma cha nzawo so ndizoti kufika nthawi yambiri unfortunately anthu amene anaphunzira sali lede kuphunzira zinthu zina za nyowani koma kufikira koma it's okay mwarero eti chabwino ati munasunguka kwa yomaliza utakuona kuti akatsiro za chuma palibe pamene angaloze kuti akonza za chuma ndi umbono kwanira kuti zona kudziwa za chumazo nzosagwira kusatheka sizikugwira achitambo akuti njira zimene zikuyesedwa panopa sizikuthekatu amalava kuvutikabe ndithu kwachayo ilibe it's almost valueless tinene zona ukapita mmashopu ukagule zinthu sizikugwira maiko ambiri ku Africa ali ndi miyala kuposa maiko azungu koma zikupezeka kuti ife tikusalira achitambo mulipo bwanja kuti njira mayankho amene akuchokera ku economics ya mkalasi economics imene anthu aphunzira kwambiri
sizikupereka any answers tumavuto amene Malawi akumana nawo kapena Africa tingopita so kumeneko akoma chifama mahata omaveka so ngati kuti iwo timati chani Pan-Africanist Pan-Africanist mavuto amene Africa akumana nawo ndinenechi kusulamba limene ndoti Malawi alese adziyankhire paeka kodi ife Malawi timakonda dziko lathu number 1 pakambidwa nkhani yoti miyala ya mtengo wapatali imatengedwa njira ya chinyengo amathandizira ndani kuti amathandizira ndi ndani kuti miyala imene izituka koma funso lokuti economics ya panopa isikuthandiza mukuliva bwanji kapena ndikubwera kumeneko ukupita komweko chabwino dziko lino lili ndi anthu ophunzira kwambiri dziko lino ndondomeko zake zimene zinalembedwa zapamwamba kwambiri koma nkhani mavuta kumalawi kuno ndi implementation kuti tizipanga zimene talemba zija ndi tipite nazo pa ground zipange benefit yake ndi pamene pakuvuta ndingatokupatsani chitsanzo koma sindikunyoza sindikutani kumalawi kuno tili ndi university ya Tunthu imene inatsamira pa zaulimi za agriculture inabwera university imene inamba malamulo mwina chama 1960 kumapeto kwa 1960 koma kuchoka pamenepo mudzifuse ndi anthu amene natulutsa akatswiri azaulimi chifukwa ndi makhala ndi njala chaka ndi chaka mdziko muno pamene upangiri ukatswiri ukutuluka mu university imeneyo chaka ndi chaka pamenepopo Amalawi tidziyankhirepo tokha dziko lino lingapite patsogolo ngati tonse titakhala ogwirana manja ndikukhala ndi 1 unit of purpose kuti tikupanga chani kuti zinthu ndimadabwa ndikamayenda kuti anthu timagomera maiko ena kwakuti kwakuti koma ndi anthu akudziko limene lero ndi amene anachilimika kuti dzikolo lifike pa mlingo umenewo ifenso titakhala olikonda dziko lathu titha kufikira pa mlingo umenewo ndipo Malawi atokhala onyadirika ndalama yakwazi amene tikukambirana pano ito madzakhalanso maiko ena kumayisaka kuti ndalamayi tikuifuna mwina ndi muneka pamene bambo Chithambo takuthokozani chifukwa chokhala nafe program yakuti nje amahata inonso perekani maganizo anu otsiriza pa nkhani imene yogwiritsa ntchito miyala mtengo wapatali wokweza mphamvu ya ndalama yakwacha mwachidule kwambiri mukuti bwanji bambo Mahata nasekeregwezaneso ndi bwana Chithambo kufunira kwambiri atsogoleri ndi nzika zokonda dziko lawo at the end of the day kuti miyala itipindulire zakugona pa chinthu chimodzi sacrifice imene tili willing kuipanga pa nkhondo zolimbana ndi ndondomeko za atsamunda ndondomeko za atsamunda zili malo anthu akanika zilimbana nazo fafuna panga practically yawo ya law ndondomeko za atsamunda zili economics anthu akanika kulimbana nazo fafuna panga practically yawo ya economics ndondomeko za atsamunda zili ma principles za ndale anthu akanika kulimbana ndi ndondomeko za atsamunda kuti afuna panga protect yawo ya ndale. At the end of the day, tuwena tisabkhali first, dziko likhali first, tilikonde zeni zonse ziyambira pamenepo zikomo. Amahata tathokoza ife chokhala nafe program ya kulinja lero. Bwana Chunga inunso maganizo anu otsiriza pa nkhani. Tipitirize kukambirana nkhanizi Amalawi amene amaonera pa Facebook akuoneka kuti aikonda chifukwa nkhani mukati muone amene achita comment wa si anthu andale kwenikweni ndi anthu onena kuti ma technocrats anthu oti okonda dziko lawo komanso anthu oti akudziwa zimene akuyankhula how I wish ngati dziko tinamayankhula zinthu zoterezi more often komanso kumaziyankhula kumaso kapena kuti maso ma lenses of objectivity osaganizira zokuti ufuna udyepo chani wewe kupanga zonena kuti tikodi tingathandize bwanji dziko lathu. Amalawi tilikonde dzikoli tiganizire za sogola dzikoli ndipo ziziti wawa kuti ndife osalira pachuma komanso chitukuko mu dziko lino ku Africa kuno ngakhale dziko lonse lapansi ziziti wawa kuti makhalira kupemphesa kuma asogolatu kumachita upikisana pa nkhani yopemphesa when and yet
tili ndi miyala yosiyanasiyana mdziko muno. Fodya iyi ali ndi malire ake, ndipo agriculture ngati sitisintha malimidwe nkupita ku malimidwe asopano modern agriculture, trust me, ife tizakhala mphawi ndi opemphesa mpaka kalekale. But it doesn't have to be like that. Let's love our country and have a better future. Bambo Chunga tathokoza fe chobwera program ya kulinji. Zikomo. Yeah, tithokoze ali samene wamvera pa radio kulitsatira pa Facebook komanso atolankhani athu makamaka Sam Banda Junior chifukwa cholankhula ndi Amalawi muzinda wa Blantyre. Komanso tithokoze timu yonse imene yatithandizira kuti program imeneyi ichitike imene yachitikira. Mwine ndi Elvis Sowahowa pa 8 o'clock tikupatseni nkhani mwatsatanitsatani mchingerezi. Pitizani kumvera Times Radio imene ndi radio number 1 mdziko muno. Even better, with voluntary savings options, you can save even. Amalawi kulindi no, kumabenya kumabetsera kulindi, zakaya lilove kulindi, umzuzu mbanye kulindi, nanga kuboma kukushirika jani, wale akoti ya kulindi.